kusbe. Ni talo santola mangkhai bo, bai gudung mangkhai. Ni taksi clean khai nogo. Tal icha chawa pawa bo kwrwi. Ani icha imo sakai mama rok kosto mano. Nini character omo se matter khaio chwng. Phang balai achi khai duita khai se akho kam chaya. Chwng tabuk thamin waljagoi video. Omono sago je ang tabuk se video. Se khai abo loti salamo. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tini je gorom, je satung, hinmani chwng bai ba kholiya. So, tabuk ani bakhana kisa no ra. Ang lai osok wngkha, ang parlour o waisa bo thangjak, ang no se bakhanai rago always. Bakhanai bisi lokha, bakhanai bisi logo hinoi, bisi khai kugo omni bagwi bakhanai ra. 2 hours later. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tabuk khai phulung phulung nai misungni nai, omo khai dokspe, dokspe bai tangala dalo tawa. Tabuk khai mui songwi paikha, kangala dalo bai dokspe. आज तो मैं चश्मा लगाया। Chini kha mwchang. To bakhanai rakha, bakhanai ragwi baire go akhoni selemani je makhur kha because chwng tabuk kagoj potro no lagwi dora dori khai tongo. So, aboni bagwi baire o thangkha, kagoj potro khaikha, phaikha, manwi songkha, tongkha, chakha, tabuk khai kisa video rok khainani hinwi ijang uthano phaijak. Hambai, je je borok tabuk video nai tongo, ani daily vlog rok nai tongo, nongni jotono hambai, nogo sak support khaio, ang birat suk nangjago, so berai tongphai di chini nogo, ang bo phaino pore. So nok tamwi bai mai chakha comment khai sadi. Ang le jani mai kwthang bai mai chago. Ani talo santola mangkhai bo ang samaya. Mai gudung mangkhai wngko. Wow, so nice. Beauty. Ani sister bo video khaio. Ang mipili khai nongo, kanmiya, kanmiya. Ni taksi clean khai nongo. Ino moi nasi mojang. इधर देखो। Nung mini ma khoya le, ang ni ma khoya. Ang tabuk je kumai no chumjak. Emo kakhna 4, 5, 6 bosor o kakhna. Tabuk bo ani ro kwbang jinis manwi rok tongo. Je cherok phuni simi rok bo tongo. Mane chwng mama rok no aswk andar se khaya. Icha cha baba se aswk khaya. Aye cherok phuni le khayo no daur aphuni cherok. But tabuk gorja wngkhai aro bisi mane abdar icha cha baba bo kwrwi kha. Because tabuk le gorja wngdok chini maturity ni time phaidok chwng tabuk responsibility ni time phaidok mane sadok le je time daio chwng 16, 17, 15, 13, 14, aphuni jorani simi kisa kisa lai borok ekdo chini gyan okrani mane gyan omtwi kisa chupaio, knowledge phaio. So aphuni jorani simi omni ang porjonto kintu chwng mama rokno je cherokni, cherok phuni pho chwng biba pho aswk level ni khaiwi bijiya. To gorja wngkhalai aswk biya. Jatong chwng ma bai happy khai tongo, enjoy khai tongo. Tabuk bo, tabuk aswk i boyos jaio tabuk ni present i boyos jaio bo. Mama rokno, mama ni mungsa bo biya. Jephuni rang tong, poicha tong yago, aphuni se mama no sago je nakhonma ani icha imo ang tabuk lani de naki laya. But kwrwi phuni kai mungsa se saya mane mama no, mane nijini icha chawa pawa omno kanai mama no saya because sakai mama rok kosto mano. Bong ma pha borok boklai naio bwsarokni icha asa omo purno wngthok. To omni bagwi le bok porishrom khaio. Churuk ma pha bo bwsani bagwi gam khai tongrwnani, charwnani, gam kanrwnani, khanrwnani. To ichano purno khaini bagwi bok tension kalaio, bok kosto wngo. Somni bagwi mama no saya phele. Nilai papa rok kwrwi saka kho, o somoi rogo Satupli papa kwrwi phuni rogo. Taphuni lai chwng mama no chwng barai khai mane nijini icha cha pawa no chwng tongkha kho chwng bwkha o chugwi la rogo chwng biya. To rang puisa wngkha se chwng mama no sao je arai arai nwng rwmano tei rwmya khai bo it's okay, no problem. Somisa kwrwi pore rogo aro chwng lano. To mama no chwng nije mama no sai bujaio. Borok no chara mankhe khana mankhe so omo borok ni, borok bwkha kao o aro khe khaio sabasi wngkha, sabasi mannai wngkha, gam mannai wngkha. But borok ni bwkha kao je reality lai omo je nwng chara nani khana nani bo nangya, nini behave, nini sobab, nini character omo se matter khaio, chwng agi bo video rogo sai tongo. Abo se chini borok ni omo se sinai je ma pha ni sikha bwswk. Nini ma pha nono barai khe sikha rwkha, nini gori tisanai barai jate. O dai se nungwi mano. Dekhon rang lai churukni dai bo tongo, nini robo tongnai, nongni robo tongnai, ani robo tongnai, ani char pas se borokni robo tongnai. So rang no mangwi bo nwng barai khai chole, barai khai tong. Nini lifestyle no nwng barai khaiwi gam khai di tong, borok no de help khai, naki nwng saichung chagwi aro 10 jon no nwng dur dur khaiwi yaplai bai kok khlai si, mane girina khai naslio. So omo se matter. Prothom bo phang balai achi khai bo prothom daio duita khai se akholo. Tarpore borokni bo, he, borokni character soba behave bo duita gam chaya, chaya gam. Tini je kono jaga o pho tini life ni always duita duita khai thango. So omo se chwng omono ma bujio, chwng omono ta gam khai, gam jaga o thatai, naki chaya jaga o khai thatai. Nwng gam jaga o thang hinkhe gam wngno, ar chaya jaga o khai si nungwi thang hinkhe bo nwng omo chaya wngnai. Ar siya bade chaya khaijao hinkhe somoi tongo. Nijini time lagwi nijini thik khai mago. Nijino songsodon khaiwi nini life no gam khai mago. To chwng tabuk thamin waljagwi video khaio, kamranga buphango, because iro hing hing wngo, buphang balai je jaga o besi chwng oro tei hing wngnai. Tomni bagwi chwngni nokho nokbar tabuk bo kisa kisa khai phaio, sadung je kalai kha, to tabuk le sadung thak kha, to sadung thagwi tabuk kisa nokbar bo phai kha. Omo twi hwnkhe arani hwnkhe. No, bad. Ang nono mano sago je ang tabuk se video sai phaio. Naikon chwrwng bo mannaio. Kintu ani kwchal chini nidi. Be happy always. Chwrwk bo happy khai tongdi, kam khai tongdi, mwnwiwi mwnwiwi tongdi, mwchang khai tongdi, naithok mwchang khai tongdi. So, nongni life jeswk naithok mwchang no, nwng jeswk happy khai tongno, positivity khai tongno, nini life de aswk grow wng mano chwngni bagwi. Jotoba happy khai tongdi. Tata, bye bye, malaini next video rogo. Tata.